بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Шех кхерачаьрца а, Шена муьтӀахь хилчаьрца а ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: Делах кхоьруш хила лу шуна, дика дош, хаза дош, нийса дош, бакъ дош олуш хила лу шуна. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, шу муьтӀахь хилахь, кханалерчу къематденахь боккха толам боккхур бу аша, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай дӀадахана шина хутбангахь вай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен Ӏибадат дан кхоьллина хиларрий, юха и Ӏибадат АллахӀ Делан лайша Ӏибадаташ царна АллахӀ Дала кечйина йолу дика меттигаш йийцира вай. Цул тӀаьхьа Ӏибадур-Рахьман, къинхетамечун лайш муьлш бу аьлла, церан сифаташ дуьйцуш, шина хутбангахь царах лаьцна хилар вай. Цаьрца доьзна хир ду таханлера хутба. Тахана вай дуьйцур дерг ша Ӏибадат бохург хӀун ду, иза Ӏибадатан дакъош, цу юкъахь йолуш йолу меттиг юьйцур ю вай, Дала мукъ лахь. Ӏибадат, АллахӀ Дала Ӏибадат дан вай кхоьллина хилча, иза Ӏибадато вай дерриге дахар чулаца дезаш ду. Массарна а хуур ду, АллахӀ Дала вайга маьждиг чу ховша яӀе ца бохий. Делахь маьждиг чохь Ӏибадат дар йоккха ял йолуш дика хӀума ду иза, делахь а Ӏибадат бохуш долу дош вай дерриге дахар чулаца дезаш ду. АллахӀ Дела реза волуш ахь деш долу массо а хӀума Ӏибадат хир ду. Цундела Ӏибадатта и маьӀна вай доккхуш хилча, шина декъе декъа деза вай иза. ХӀун ши дакъа ду вай декъа дезаш дерг аьлча, Ӏибадат шаӀаирийя, Ӏибадат таӀамулийя аьлла доькъур ду вай. Амма хӀора Ӏибадат ша-ша даьккхича ма цунна дуккха дакъош хир дара. Уьш вай дуьйцуш дуьйлалахь, вайна дукха хан езар ю, делахь вай оцу шина дакъана тӀехь, Дала мукъ лахь, царах кхета хьовсур ду вай. Ӏибадат шаӀаирийя бохург хӀун ду? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай деш долу ламаз, марха, хьаьжд, закат, и царах Ӏибадат шаӀаирийя олу. АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу декхарш ду уьш, вай ца дича ца довлуш долуш. Иза хьуна АллахӀна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ю хьан, ахь нисъеш, АллахӀ Дала тӀедиллина долу декхар кхочушдеш. Амма Ӏибадат таӀамулийя аьлча, вайна юкъаметтигехь долуш долу Ӏибадат ду иза, адамаш юкъахь долуш долу юкъаметтиг ю иза. Делахь цхьаъ вукханах къаьсташ дац уьш. И цхьаъ вукханах къаьсташ ца хилар далил хӀун ду аьлча, вайна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дуккха аяташкахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь билгалдаьккхина, и шиъ цхьаьна хила дезаш хилар. Вай нагахь санна цхьа Ӏибадат кхочушдеш, важа кхочушдеш дацахь, и вай деш долу Ӏибадат кхочуш хуьлу те я ца хуьлу те, АллахӀана бен хуур дац иза. Делахь кхочуш ца хила, къобал ца хила герга ду иза. Цундела цхьаъ вукхунах къаьсташ дац, шиъ цхьаьна ду. АллахӀ Дала боху: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون». «إن الصلاة», ахь деш долу ламазо, боху АллахӀ Дала, баккъала ахь деш долу ламазо, «تنهى عن الفحشاء والمنكر». Фахьша а, АллахӀ Дела реза воцуш долу хӀума, зина, зина санна, хьо зина герга вуьгуш долу хӀума, ирча хӀума, боьха хӀума, ша дерриге вон хӀума ду-кх иза. Ал-мункар, АллахӀ Дела реза воцуш долу массо а хӀума ду. И ламаз ахь дан ма-деззара дахь, ахь лардан ма-деззара и лардахь, ахь кхочушдан ма-деззара и кхочушдахь, хьо иза вочу хӀумах ларво боху иза ламазо. ХӀокху аято вайна гойтург хӀун ду? Масалан, мункар вай хьалаьцча, мункар хӀокху ламазо вай юхатухуш хилча, мункар АллахӀ Дела реза воцу хӀума хилча, АллахӀ Дела реза вац вай нагахь санна харц луьйш далахь. АллахӀ Дела реза вац вай нагахь санна тешаме дацахь. АллахӀ Дела реза вац вай нагахь санна нехан хьакъана тӀекхочуш далахь. АллахӀ Дела реза вац вай нагахь санна ямарт далахь. АллахӀ Дела реза вац вай нагахь санна вай дош кхочушдеш дацахь. АллахӀ Дела реза вац вай да-нанна вай гӀо далахь, вай берашца вай гӀо далахь, баккхийчаьрца вай гӀо далахь, кегийчаьрца вай гӀо далахь. И ша дерриге хӀуманна АллахӀ Дела реза вац, цунах мункар олу. И санна долу иза мункарх ларвеш ву боху иза ламазо. Нагахь санна и ламаз вай деш долуш, иза дийцина долу вай хӀинца дагардина долу хӀуманах вай ларлуш дацахь, тӀаккха хӀокху ламаза тӀехь доккха хаттар хуьлу вай. Къобал хуьлу те вай иза, я ца хуьлу те вай? Вай «Аллаху акбар» ма аьллана, вай цунах лууш дерг хӀун ду? Ай, массо а хӀуманал воккха ву боху вай АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. ХӀокху дуьненахь вайна мел дезаш долу хӀуманалла, вайна мел лууш долу хӀуманалла, вай дегӀан лаамашалла воккха ву вай АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха АллахӀ Дала бохург хьалхадаккха деза вай. И «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀа а дихкина, ламаз вай дича, кхачам бац, нагахь санна вай вовшийн дика дацахь, вай вовшийн гӀиллакхехь дацахь, вай вовшийн ямарт далахь, вай вовшийн тешаме дацахь, вай диканиг де олуш, вониг ма де олуш дацахь, вай чохь вай дика дацахь, вай арахь дика дацахь. Цундела и санна долу ламазо, и ламаз вай кхочуш ма-дарра деш далахь, и Ӏибадат вай нийса деш далахь, важа Ӏибадат тӀе дуьгу цо вай. Нагахь санна и цхьа Ӏибадат кхочушдеш, важа Ӏибадат вай кхочушдеш дацахь, тӀаккха хьоза цхьа тӀам ластича, тӀема ца долу, шиъ тӀам ца ластича. И шиъ тӀам беза цуьнан, и шиъ Ӏибадат кхочушдан деза гойту хӀокху аято вайна. ТӀаккха цунах вайна хууш дерг хӀун ду? Вайна хӀун гучудолу? И Ӏибадаташ хоьттина хилар. Ӏибадат шаӀаирийя, Ӏибадат таӀамулийя. СагӀа далар, масалан, вай хьалаьцча, АллахӀ Дала боху: «قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين». НуьцкъалгӀа лойла аша шайга далийтича, лууш я ца лууш лойла аша аьлла маьӀна доккхур ду вай, сагӀа къобал дийр дац шуьгара и боху. ХӀунда аьлча шу фасикъ нах долу дела аьлла хӀокху аятехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала бохуш ду иза, хӀокхахь лууш берш керста нах бу. ХӀокхахь лууш берш керста нах бу хӀокху аятехь. Фасикъун аьлча, керста нах бу. Делахь а, фасикъ бохуш долу дашо, и керстаналла чу лаьцна ца Ӏаьшша, мунафикъ нах, мушрик нах, кхидӀа болуш болу фасикъ нах чу лоцу цо. Айя, хьарам агӀо, АллахӀ Делаца тӀом беш, масалан, риба хьалоцу вай. АллахӀ Делаца тӀом бар ду иза. АллахӀ Дала риба хьарам дина. «وذروا ما بقي من الربا وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله», аьлла. Ӏаддита и риба, боху АллахӀ Дала, аша и риба Ӏад ца дитахь, АллахӀ Делера, Делан Элчанера тӀом бу шуна аьлла. Хьарам ду иза. И санна долу хьарам, АллахӀ Делаца тӀом беш, и даккха а даьккхина, тӀаккха вай цунах сагӀа делча къобал хир дац боху маьӀна долу хӀокхахь тӀаккха иза. Хьарам дина долу рицкъанах хӀун дан деза вай? Хьарам рицкъ карадеача хӀун дан деза вай? Вай АллахӀ Деле тоба деш, иза хьарам рицкъанах вай кӀелхьардовлуш, и цунах цӀанлуш, вай и дӀадаккхахь, ял хуьлуш ю вайн цунах. Амма и хьарам хьадохуш, ахь сагӀа делча, и сагӀа къобал хир дац боху, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا», боху. Хьадисул къудси. АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен къобалдеш вац иза. Делахь а, и луш верг муха делахь, ца лучура гӀоле ву, шина зенан юкъахь хоржуш хилча, и дӀакхачош верг, и луш верг ца лучула гӀоле ву иза. Амма са хир дуй те, хир дац те аьлча, хир дац боху. Амма цунах цо дикачу агӀо и хьовзадахь, цхьа ял хила тарло-кх цуьнан иза. Иза АллахӀ Делехь ю. Цунах хууш дерг АллахӀан бен хуур дац, субхьанаху ва таӀала. Вай цуьнан кхел ян йиш йолуш дац. Делахь АллахӀ Дала вайгара лууш дерг хӀун ду? ЦӀенниг ду-кх. Ша и цӀенниг къобалдо боху, хьанал дерг диканиг къобалдо боху. Вай аса къаркъа а доьхкина, мел чӀогӀа къаркъа доьхкича а аса, сагӀина цунна хӀума даларх, и сагӀа соьгара къобал хир дац, хӀунда аьлча къаркъа а доьхкина делла ду аса. И къаркъа дохкар хьарам ду, малар хьарам ду, эцар хьарам ду, и ша дерриге хьарам ду иза. И санна, нехан хьакъ аса долуш далахь, башхалла яц цуьнан. Цундела хӀокху аятехь бохург хӀун ду вайга? «قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين». И ду хӀокху аятехь болуш болу кхетам. Аслангахь лууш берш керста нах балахь, хӀунда аьлча керста нах мел дина долу дика цхьа а къобал хир доцуш долу дела цаьргара. Кхин хӀун ду вайн далил, и ши Ӏибадат кхочуш цхьатерра хилар, цхьаьна хилар, цхьаннах къаьсташ ца хилар важа? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أتدرون ما المفلس؟» аьлла хаьттина-кх цо шен асхьабаш. «Муфлис мила ву хаьий шуна?» аьлла. Асхьабаш боху тӀаккха: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Тхуна гергахь муфлис верг, шен дуьненах цхьа а пайда эца хӀума доцуш виснарг ву-кх иза. Цхьа а дирхӀам дац цуьнан, я цхьа а матаӀ яц цуьнан. Ай дуьненах пайда эца цхьа а хӀума дац цуьнгахь. Оьрсийн маттара аьлча, банкрот ву иза. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «المفلس في أمتي», боху, шен умматехь муфлис верг, «من يأتي يوم القيامة», къематденахь вогӀур ву иза боху, «بصلاة وزكاة وصيام», ламаз дина, закат делла, марха кхаьбна. «ولكن يأتي قد شتم هذا أو سفك دم هذا أو قذف هذا». Цхьанна лийна хир ву иза, вукхунна тоьхна хир ю цо, кхечунна цӀий Ӏанийна хир ду цо, цхьанна хьакъана тӀегӀевдина хир ву иза, вукхунна гӀийбат дина хир ду цо, дуккха а зенаш дина хир ду-кх цо нахана, ламаз дина а волуш, марха кхаьбна а волуш, закат делла а волуш. Къематдийнахь ицу ламазца а, ицу марханца а, ицу закатца а АллахӀ Далла хьалха и дӀахӀоьттича, цо и лийна болу нах, цо и сийсазбина болу нах, цо цӀий Ӏанийна болу и нах Далла хьалха дӀа а хӀиттина, цаьргара гӀонаш хӀокхунна тӀе а кхийсина, хӀокхунгара диканаш цаьрга дӀа а делла, хӀара жоьжахати къуьсур ву боху. Цуьла воккха банкрот мила ву тӀаккха? Цуьла доккха зе хьанна хуьлу? Цуьла воккха муфлис мила ву? Цуьла воккха муфлис хуьлийла дац. Цундела вай ламаз дарх, вай закат даларх вайна хаа деза цу тӀехь кхачам боций. Вай нагахь санна вовшийн гӀиллакхехь а, вовшийн дикий дацахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل المسلمين», бусалба нахах гӀолехнарг, «من سلم المسلمون من يده ولسانه», аьлла-кх. Шен маттах, шен куьйгах бусалба нах маьрша битинарг ву-кх иза аьлла. И ламаз деш волуш, цо шен маттах, шен куьйгах бусалба нах маьрша буьтуш бацахь а, и ламаз дарх гӀоле хуьлуш вац иза, нагахь санна догӀехь бусалба нахана и дика вацахь. Шу гӀолехнарг «أنفعهم للناس», нахана алсам пайде верг, диканиг дика верг, и гӀоле ву шуна боху. «وتعاونوا على البر والتقوى», ма аьлла АллахӀ Дала. «على البر» бохуш дерг, АллахӀ Дала дина долу амар тӀехь, и кхочушдарехь гӀо делушне, «والتقوى» аьлча, АллахӀ Дала хьуна хьарам дина долу хӀуманна, дихкина долу хӀуманна тӀехь и ца дайта, цунна гӀо делушне. Вовше диканиг де олуш, гӀониг ма де олуш, дика хилалушне аьлла АллахӀ Дала. Вай ламаз деш долуш иштта вай дацахь а, цхьа Ӏибадат кхочушдарх пайда бац вай, шолгӀаниг кхочушдеш дац вай. Цундела Ӏибадат дан АллахӀ Дала шена Ӏибадат ду аьлла вай кхоьллина хилча, и шиъ Ӏибадат чулаца дезаш ду вай. Пайхамаре хаьттина цхьамма, цхьа зуда ю аьлла-кх, ламаз чӀогӀа дукха ламаз деш ю иза, чӀогӀа дукха марханаш кхобу цо, сагӀанаш дукха ло цо. Делахь лулахошца дика яц-кх иза аьлла-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «هي في النار», жоьжахати тӀехь ю-кх и боху. Лулахошца дика яц иза аьлла. Шен маттаца дика яц иза лулахошца. Делахь кхиниг хьахийна. Ламаз, чӀогӀа ламаз деш, дукха ламазаш деш, къахьоьгуш яц иза ламаз деш елахь. Марханаш дукха а ца кхобу цо, марханаш шена тӀедехкинарг цо кхабахь. Делахь сагӀа даларций, лулахошца дика хиларций муьй иза аьлча, «وهي في الجنة», ялсаманехь ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхо гойту вайна и Ӏибадаташ вовшийн хоьттина хилар, цхьаъ вукхунах къаьсташ ца хилар. ХӀинца вай дийцина долу къамелах вайна гучудолуш дерг хӀун ду? Ӏибадат шаӀаирийя. АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу декхарш, ламаз, марха, хьаьж цӀа вахар, закат далар, уьш вай кхочушдарх кхачам бац шуна, нагахь санна вай юкъаметтигехь долуш долу Ӏибадаташ вай кхочушдеш дацахь. Вай нагахь санна тешаме дацахь, вай нагахь санна дош лардеш дацахь, вай нагахь санна чӀагӀо кхочушдеш дацахь, вай нагахь санна бакъ луьйш дацахь, вай нагахь санна оьзда дацахь, вай нагахь санна баккхийчаьрца дика дацахь, кегийчаьрца къинхетаме дацахь, вай нагахь санна ден-нанна дика дацахь, диканиг де олуш, гӀониг ма де олуш, иштта вай дацахь, уьш кхочушдан дезар ду вай, нагахь санна дораниг вай кхочушдеш далахь. И дораниг кхочушдина хӀорш кхочушдеш дацахь, тӀаккха бехк вайна буьллур бу вай, цхьанне бехк буьллийла яц вай. АллахӀ Дала и ши Ӏибадат кхочушдечарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.